Ngoku ke ndilungiselela ifight yam noBangele Nyangane enzabe ndidefenda kuyo isitayitile yam. Ifight yam noBangele ndilungiselele kakhulu. Andiyiboni into ezabanzima kuBangele. Yazi uba no-Brasbox lapha ecaleni kwam. Wonke umcimbi siwuphethe. Ndakwenza ngohlobo endifundiswe ngalo ejimini. Andiyiboni into ezabanzima kuBangele Nyangane. Naye akazuzigqiba ii-rounds. Uzawufana ne-toughest opponent yakhe uSibusiso Bala. Akazuzigqiba bawo. Uzawugoduka uBangele. Ndibekele iiraundi eziyi-3. Abalandeli bam bazawubona ukuso otshintshileyo, ukuso omtsha, ukuso uzawubetha umntu ngamandla goduka.